Man say you go take chop am now. Man say you go take chop am now. Eh? You don stop am? Yes, sir. E be like I don't know. Anyway, I don't know all these things. Una good evening and welcome on top the night show for today, wey be the 5th of April 2000 and 5th of May. Reduce am now. Okay. You don finish. Oh, yeah, leave, reduce am. These things we dey all dey do. Na so no wonder ECB come dey stand here, dey just dey feel cool. E go dey keep dem swag, keep dem swag. Tomorrow we go naked you on top the show. We will naked you. This place is not going to be your own solely alone. So dey come and stand here and see how this thing be. E get another spirit wey dey enter. You know, your body go just sweet anyhow. Anyway, una good evening and welcome on top the night show for today, wey be the 5th of May 2015. My name na Nedu Anoskofa, and me, Easy Beat, and Katim, we don sit down today for make sure say today's show, you go enjoy am well well. How your day today? Hope say your oga no give you wahala for office too much. I hope say your oga for Katim, come sit down now. You no see our new house. Hope say your oga for office no give you too much wahala. In case he give you too much wahala, we go dey here, we don dey here to make sure say everything sweet for you. Well, well, how una take like our new set? E suit well for una. Our new studio e suit well well, abi? Anyway, today we start the show today. E get the matter we go discuss. You know say now when e be say Buhari don win election, everybody don dey show themselves. Pia, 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 pia. Na we just dey waste time anyhow. No, see that thing, eh, man, tell you, go reduce that thing. That thing dey loud. Na Katim go first. Yeah. No, as I don dey there, the thing enter my body now, so the thing just sweet me anyhow. As I dey talk, everybody just dey form their own, dey trek, dey trek, dey trek, dey trek. For me, na work wey no dey. Chai! They no get work. No, and because no, see, and seriously, make I even tell you the truth. You see, I no blame that first guy. That first guy wey first trek, wey start the journey. Wey start the journey. No be him I blame. Na the people wey shake, na the people wey go wait for am for Abuja, wey come celebrate am. Hey, you trek, you trek. Wetin? Na today everybody, today na. Nedu, leave that. Na today be the first time you hear dey trek from Lagos to even Ore. My bro, wait, ma tell you, the trek wey we dey trek every day for Lagos, if they put am for straight line, e don reach Abuja o. But nobody gree take that kind of risk. Nedu, e come meet the president-elect. You don't know. See, ma tell you. You leave that thing. You don't know whether some Lolas don exchange hands. You don't know. No be that one dey worry me. No be that one dey worry me. Wetin dey worry you now? Wetin dey worry me na say why dem celebrate am say e trek. Yes, na good thing say e trek because of Buhari win. Why everybody come dey gather am now? See am now. Bandwagon effect of Nigeria. Another person don trek. E trek from Jalingo. Abi from Gombe to Abuja. I go show you. Na that one I no like. We go trek from here to Damascus. Wait, see, the basket mouth now, he don trek for him own Buhari. He say he wan trek for him own because of say Buhari don win. He wan trek. But so where basket mouth trek go? He trek go in car. Na the trek be that. Na the trek. Basket mouth trek go in car. This kind basket mouth no fit trek. This kind one. The other guy, him body go just comot in 2 days. The one other guy comot say him dey trek for Goodluck Jonathan. Him dey trek. Him dey trek go Otuoke. Him dey trek go Otuoke to go welcome. Another guy don comot again say him wan trek for Goodluck Jonathan. Very, very soon, una go hear say one full family, one full family dey trek from Maiduguri. You really that thing. Or full local government go trek. Actually, I don't mind it o. I don't mind. But Nigerians, I don't know, sha. Nigerians say we do. Excuse me. Any small thing. If they tell you say come trek from here to maybe, no, maybe Damascus, I don't too far, but that is some kind, let's trek to Chad or to Israel or to Niger. If let's go, to Lolas is involved. Who trek? My brother go trek. I no dey trek. I don trek since yesterday. I no dey trek. I no dey trek. I know you. I dey talk me trek. You all say you don't like to trek or you no fit trek. That's all. I don trek well for Lagos before now. I don trek for Lagos when I come Lagos that time. For traffic. I trek. Yeah. They say gala. I no be Patoraki when they say rat poison. Anyway, from there, make we enter matter of one woman wey e be say, this one, I don't know whether I go call am funny story. E not funny. At the same time, na wahala wey the woman dey face through. The woman get two websites. Chimo. Two websites. The permanent website and the temporary website. Website. Other words, website, website one and website two. If you don't understand what I dey try talk, My where the woman dey from born pikin, because children dey watch this thing. She get two. Now the wahala of the woman be say normal women dey go do menstruation once in a month. But her own, because of say she get two websites, she dey do two menstruation in a month. I don't very normal now. You cannot, if you want to do the mathematics, who can do near two website and you know that thing is yours one. No. I don talk say I no wan talk wiping again, but e get wetin dey come my mind. No, hold it in your mind. Nedu, in your mind. All things have passed away. This is brand new. I don talk say I no go talk wiping again. But you know why I talk say I no go talk wiping again? Why? On top, I post one video on top Insta. No, I post picture on top Instagram. I wake up for morning. I say, ah, this one of those one morning when you wake up where you no feel like getting up from the bed. Now person come comment, wiping master. Hey? No, e just dey talk based. Nale, Nale. He said, wiping master, you don wipe. I like your show for TV, sha. Wiping master. He? Hashtag. Now I say, all those things na play now. Hashtag wipes. Now I just say, and for again, again. For your life. For not be say for my life. You no dey talk this kind thing. No, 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 no. Yours to be. If na wetin I fit avoid, if na wetin I fit avoid, not to talk about am. Except say na topic wey person send in. Say make we discuss. But apart from that one, I no talk wiping again. No, no talk wiping. Holy Ghost fire, I cover my mouth. I cover my mouth. I cover my mouth. You have undergo a drastic internal change this past long holiday. As you talk this thing now, I remember something wey dey vex me now. You don vex again. E dey vex me. Why? Because police wey suppose go Sambisa Forest. Police? Sorry, police suppose go Sambisa Forest too. No, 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 not police. Police dey go Sambisa, army. Soldier, army. All of them no be force dem be. No be security force dem be. Pass force. Force dem. Their own na four. Traffic, stay traffic, stay traffic. Their own na four. Stay traffic. Stay traffic. Now, one policeman, he kill himself. No, he first kill, he get one girlfriend. Now, another of him police mate, policeman mate. E be like say then he and the girlfriend too, dem two dey minister to themselves. So the girl come where the two policemen dey. To take for, so this one come dey say, "Na my babe be this, na my babe be this." Na him the guy vex say he collect him babe. Na him shoot the other guy, shoot the babe, come shoot himself. Oh, Romeo and Juliet. He do Romeo and Juliet. A very true love story. See them now, wey dem die, keep for ground. No, it's okay. Why? We go enter film. Inside the matter. Now I dey ask myself now, when dem go, when dem reach gate of heaven now, who wan answer question first? They go fight again. No, na the girl go fight. Idiot! No be you. You are not man enough. No be you dey here. No be you dey here. You shoot me. He said you shoot me. You are not man. The other man go say, "Come, respect yourself." You are not man enough. Respect yourself now. Wait, she no go don know wetin dey happen. You are not man enough. Then the other one go come say, tap am for back. Then I go tell, no, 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 no be that one. Now I go say, oh, so you shoot me, you shoot me, you shoot me, your friend, you shoot me. When they go come notice where dem dey, na when angel go come. They go first sing song. Hallelujah, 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 hallelujah. They go come see people, angel. Silence. Then they go, then somebody say, you people are dead. Hey! That time the girl go big, and God save the girl. If the girl na Igbo girl, hey, John! Hey! Anyway, make we go small chicken break. When we come back, we go begin the show proper, proper. And the thing we go discuss on top of the matter of today's show, we go throw and give una. Me we dey inside studio, me, Katim, and Easy Beat. We dey come back to the top of the night show. Anyone, now welcome back on Sunday Night Show for today will be the 5th of May 2015. On top today's show, we supposed to get guest for today's show. Ima, oh my God, na supposed to be guest for today's show. As usual. Ima, oh my God, carry waka enter for social studio. But before Ima, oh my God, enter studio, make we watch one of Ima, oh my God, video. This one, they call him Akpako Blessing. When we watch him, we go begin ask him question on top what voluptuated in the Heskaput Bangios Valapu of his ministry that made him to uptalidon the ministry in the Vlaga Vlugu Hingus. We dey come back. I don't know. Are you with me? I am with you. Are you with me? I am. Hey, pass me telephone, make I begin dey call. I no dey like people wey dey come late. Oh my God, oh my God. Na so you go come late to heaven. All this one wey you dey do like this, dey do no. Make we call am. Anyway, those of una wey no know who Emma Oh My God be, Emma Oh My God na comedian of the Federal Republic of this country na e be, and na also our colleague na e be. Graduate. You know well, you see am like that. Say no, no, no be. Eh? Mumu, come here, come here. Say the Wakanda camera, idiot. Come and sit down here. Person dey come. I'm telephoning your soul. Somebody, so wait, person, wait, where person dey now? Where dem dey call me from? Emma o! Emma o! Emma o! This thing fit be, I bind you in Jesus' name. If e no be play, dem fit serious like that. I bind you. I staple you. Oh my God! Yes, brethren. Welcome to the show. Welcome to the show. Welcome to the show. Why you wear your shirt inside out now? It's the new style. But na so dey do. Na so dey do. New style. No be the 1914. Na so craze say style. Abi that one go song to me. They go call you mad person now. You go say. Bá a ṣe máa ń wọ̀ nìyẹn. Kó bá gbàṣọ báyìí, kó bá gbàṣọ fún ẹ, kó bá kàn gbé wá sí sẹ́yìn. Wọ́n ṣó kàn máa wọṣọ. Inside lè mi ń dọkọ fi ìlà rẹ̀. Mbu ka nu tanga go so mi. Dodoro o mọ nǹkan tí mo mọ God ó ń sọ. Ó sọ pé style tó máa ń wọ̀ ní ìsìn, ó nìyẹn. So pọ̀ because tẹ́lẹ̀ tẹ́lẹ̀, ó máa ń wọ aṣọ, aṣọ ó máa ń wọ̀ ní inside, ó máa ń wọ̀ n'enu e. So pọ̀ ìsìn náà tó bá wọ aṣọ èmi tí wọ́n tó máa ń wọ̀ nínú, ó wọ̀ ọ́ ní outside nísìn. Ó ní style tó máa ń rí nísìn. So ó mọ̀, so pọ̀. Oh, but all right. Even if you no dey wear this kind cloth, you come wear am inside out. That's how See, the designer is outside to show you that that's the way they wear the cloth. The designer do inside out because that's not the name of the designer. There's no. See, let me show you the. Emma, go and comot your cloth and wear it well. Make I offer for here. No, no, not pull am, not pull am, not pull am, not pull am. I mean, I no show my part. No, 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 not show your six pack. Me, I no show the part. If you go show now, your cleavage go come dey show. She go come even trip for me. You come, if you cleavage show now, like easy cleavage and prickage. You no fit get easy with kind body cleavage. Anyway, oh my God, welcome to the next show. Yes, brethren. You like our house? Una try, una try. Wetin be una try? Your house be like this. You be fool. Yeah, see, come my house now. Come my house. Serious, come my house. You get this your phone. E dey give you tea. You fit comot coffee. I wan dey cook. E dey cook food. But e dey give you coffee. This e dey cook food. Oh no no. E dey give us akamu. This ball get ATM. This your ball here, you get it. You dey come up now. ATM dey am. E dey this ball. E dey. Try am now. So your house. Bring your ATM. Bring am. Bring am make I use am make you see. See, make I no talk about my house. Make dem no come rob me. Make we just do this. Anyway, Emma, oh my God, I beg for people who not aware of you now. Tell them who is Emma, oh my God. As a normal human. See, that question, na question wey me sef I still dey find answer to that question because I no really know who I be exactly because I dey sing, I dey comed, I dey produce. Wetin be comed? When you comed. When you are comed. Go, you no go school. Comed is a verb. A comed is a verb in a Zango's. It's, what does, wait, a singer, what does a singer do? I will say kwori now. Singer sing. Eh? Jeez. Actor act. Comedian comed. Comed. A tailor, tailor. Tail. A tailor, tail. A tailor. A tail. So yeah, I'm a comedian, I'm an actor, I'm a producer, I'm a singer, and I'm a radio producer, and I'm a TV presenter. You understand? So I still dey find the balance. You cannot be. That's it. Man of all jobs, Ebo is master of none. This one is master of all. This one na master of all. This one master of all. This one I know him is a master of all. Nigeria, they say one road you no enter market. Ọ̀nà kan wọ ọjà, you get? Na different road lead to the market. Ọ̀nà kan wọ ọjà. Tó bá sọ pé, okay, for instant example now, jẹ́ kí n sọ fún gẹ̀ náà. Okay, instant example. Tó bá tiẹ̀ fẹ́ lọ sí CMS, ó lè gba àgbà mbọ. Ó lè gba ibo náà máa gbà. Ọbalande. Ọbalande. Ibo náà máa gbà. Ọbalende. Ojú ẹ̀ lágbà. So ọgbọ. So ọ̀nà kan wọ ọjà. Anywhere tó bá ti gbà, ó máa gbà náà. So e be like say you dey combine both drama, comedy, and music together to take it for fluctuate your vegetables bangles. Exactly. Na so you dey work. You get all those things wey dey talk, all those adjectives and noun. See, the Englishman said, in a integralicious veracity, one tends to be racumatically gummated with a substantious Jebu Edu, especially when the Jalocon verity is symmetrically mengulized, when the Tandi Gorana epilon is crushed in the Na the same thing wey I dey tell am. I dey always tell am the same thing. She no dey gree on talidon me. Every time, every time na paracetamol e dey do. Because when you consider the hydrogen that goes through the nitrogen via the helium of the fluendu, you know that Peter will deny Jesus three times. But you don't understand. You won't understand. You will not. You will not. You will not. All those things, eh? Now, if I make I ask you too. My God. Oh, she no get PhD. She no get PhD. No, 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 no. No, na that na why. You no go blame her. This guy get PhD. You get PhD. I get PhD. Who interview you? Why they go collect you here without PhD? I don't know. Oh, don't be annoyed. So we have to come down. We have to come down.